Atann. Non, non. Pa bon. Bonzour e bienveni dan nou lemision GF Web TV, dan emision Ou pa tousel, GF avek ou. Nou ena sir le plato avek mwa, Misie Osaib Mosaeb, ki pou ko-anime avek mwa. Epi nou ena nou invite Aina, epi nou ena enn pasian de Jaipur Food. Bonzour zot tou e bienveni dan nou lemision. Bonzour. Bonzour. E vwala, nou ena de invite, hein. Donk, nou koumans par Aina. Aina. Donk, a Global Rainbow Foundation, nou ena enn departman Jaipur Foot, kot nou fabrik bann protez. Protez, se bann personn seki anpite, donk nou ed zot pou gagn enn nouvo lavi. Donk, Aina, li teknisien a la Global Rainbow Foundation de departman Jaipur Foot. Explik nou inpe kouma ou travay, ki ou fer. Merci beaucoup de m'avoir donné la parole. Vous m'avez posé la question que comment on fait pour les prothèses et tout ça. Premièrement, pour pouvoir procéder à une étape de prothèse, il faut avoir le patient d'abord. Et si le patient a déjà été vérifié par le médecin approprié, si la personne est apte pour mettre une prothèse, donc la personne va venir vers nous. On va prendre les mesures, on va faire le nécessaire pour que la mesure soit bien prise. Et puis après, on va travailler à partir du moule qu'on va recevoir à partir de ce patient, de cette personne-là. E enn ti presizion zis pou ki nou bann dimoun ki pe get nou, ki pe ekout nou, e kouma ou finn tom dan latelie fabrikasion de protez? Kouma ou tom, ou vinn ladan, e nek donn nou enn kou, eski finn enn kiksoz inn arive ki inn pous ou dan sa direksion la, e eski ou, explik nou enn ti kou. D'accord. Comme toutes les histoires, ça commence par un jour. Un jour, je passais dans l'atelier, je regardais et c'était vraiment intéressant. Et une fois, il y a un monsieur Parswamen m'avait dit que est-ce que tu es intéressé pour apprendre comment faire les prothèses et tout ? Et je lui ai dit, oui, ça me dérange pas, je peux toujours, je suis ouvert pour pouvoir apprendre. Et il a dit d'accord. Et il y a le general manager aussi, monsieur Kanen, qui avait dit que si tu es intéressé, on va te mettre dans le planning pour la formation. Donc, on a suivi une formation là-dessus. C'était vraiment intéressant. Et depuis lors, je suis dans l'atelier et c'est vraiment intéressant parce que j'ai pu trouver un nouveau talent aussi, si on peut dire. Nou zis rapel bann oditer, bann internot ki pe ekout nou, nou rapel zot ki Aina, li dorizinn malgas, d'où son aksan, e li sorti dan la Grande Île, se nou bann gran frer de Madagaskar, e li Moris depi enn bon bout tan, e li travay isi dan Global Rainbow Foundation, e la, li gagn enn lot sapo, setadir fabrikasion de protez. E konbien tan inn pran ou pou fabrik enn protez? Parski sa inn pran boukou letan, vi ke li pa ti ou metie. Oui, c'était pas mon métier, oui, c'est vrai. Mais à la base, j'étais un peu manuel. Donc les trucs manuels, ça passait un peu vite. Mais avec beaucoup de prières, beaucoup de sacrifices et beaucoup d'apprentissage, beaucoup d'écoute et de partage aussi, je peux dire que arrivé à ce moment, on arrive à maîtriser, à faire comment faire pour avoir une bonne prothèse. Ça, c'est une première chose. Et quelles sont les étapes pour fabriquer prothèse? Donk, ou resevwar enn pasian. Donk, pasian, seki nou kone, pasian, li pou al kot enn dokter avan, li pas laba, lerla manager la pou vinn dir ou, me ou ena enn protez pou fabrike, me lerla, kouma ou prosede apartir de sa? D'accord. À partir du moment où c'était approuvé que la personne est apte pour recevoir la prothèse, la personne va avoir un rendez-vous parce que tout va se faire sur rendez-vous, parce qu'on ne peut pas venir comme ça, le médecin a approuvé, et elle va venir et on va faire tout de suite. Non. Il y a des procédures à suivre parce que il y a aussi, et non seulement les techniciens, mais il y a aussi les autres personnes qui sont dans l'organisation qui organisent cela. Et quand la personne va venir, comme ce que je vous ai expliqué au début, on va prendre les mesures à partir des plâtres de Paris. Et quand on va recevoir la forme du pied, on va travailler à partir de cela pour faire le moulage. Et non seulement qu'on a le moule, mais il faut prendre les mesures, chaque circonférence, et il faut savoir aussi c'est quel pied qui a été amputé, gauche ou droite, en bas de genou, en haut de genou. Et ça va dépendre des procédures et des choses à faire techniquement pour que la personne puisse avoir une prothèse. Voilà. E donk, kouma nou dir, ena enn fwa ki inn determine ki lapersonn ki inn anpite ou ki li pou bizin enn protez pou permet li marse, pou permet li gagn so lotonomi, kouma Kesni inn dir, enn nouvel vi, e lerla, zot ena zot moul, me eski kan zot inn fini fer lekipman, laprotez, eski zot ena enn, zot recheke, zot remezire, zot regete si pa li koresponn, ena enn period de reabilitasion, de reedikasion avek lapersonn ki pou servi protez, kouma sa se fe? D'accord, c'était vraiment une bonne question. On a déjà les mesures que ça, après avoir pris. Et puis, quand la personne va venir, on a fini de préparer la prothèse pour la personne, on va contacter la personne qui est en charge pour faire venir la personne que, voilà, vous pouvez venir pour faire l'essayage. Et quand la personne va venir, on va revérifier ses pieds et on va accorder aussi les mesures qu'on avait prises avant, il y a une semaine avant, elle était venue pour donner les mesures. Elle est revenue. Donc, on recheck, on fait des ajustements et on va voir que s'il y a quelque chose qui ne va pas, on va essayer d'ajuster pour que la personne puisse vraiment être à l'aise avec la prothèse qu'on lui a donnée. Et après cela, elle va devoir suivre aussi des physiothérapies qui existent déjà aussi à GRF. Et au fur et à mesure que la personne porte la prothèse, ce qui va arriver, c'est qu'il va y avoir des rétrécissements au niveau de son pied. C'est pas souvent, mais ça arrive. Donc, si cela arrive, il faut revenir, refaire un rendez-vous et on va réajuster pour que le but ici, c'est que de donner à la personne la satisfaction parfaite, si je peux dire ça, pour qu'elle puisse se tenir debout et qu'elle n'ait plus à craindre de tomber. C'est donner l'assurance complète pour que la personne puisse pouvoir marcher. Zisteman, ena, enn fwa ki li gagn so protez, li fini koumans met li, e pou zisteman li pa per li tonbe, li gagn konfians dan limem. Ena enn period de reedikasion ki zot fer isi mem, oubien ki dimoun la li vinn isi, oubien nou al kot li, whatever, ki enn period de tan zour pou fer li, enn fwa li fini, tou inn korek la, hein, teknikman, an term dekipman, tou se ok. Mintnan, prepar li psikolozikman, prepar li fizikman osi, kouma pou marse. Eski ena enn period de reedikasion ki fer? Oui, bien sûr, il y a des périodes de rééducation, périodes d'écoute et d'encouragement aussi, avant et après. C'est ce qui différencie de GRF des autres organisations, si je ne me trompe pas. Parce que avant de recevoir la prothèse, la personne passe par un médecin, passe par des psychologues, passe par des physiothérapeutes aussi, pour pouvoir aider la personne à bouger par elle-même d'abord, sans prothèse. Et quand la prothèse va venir, ça va être beaucoup plus facile. Et par exemple, on a deux types de prothèses. Il y a une prothèse Calyan en silicone et il y a aussi prothèse Jaipur Foot. La différence avec les deux, c'est que avec les prothèses Jaipur Foot, il n'y a pas de silicone qu'on va mettre dedans. On appelle ça silicone liner. Mais avec le Calyan, il y a ça. Ce silicone-là, c'est une technologie assez récente. Et c'est à conseiller pour les personnes diabétiques, par exemple, parce que ça laisse la peau respirer et il n'y a pas beaucoup de choses qui va attacher au corps de la personne parce que c'est simple, c'est efficace et ça tient bien. Après avoir réceptionné la prothèse, la personne va revenir dans 10 jours pour faire le recheck, pour réajuster et pour finaliser toutes les parties techniques. Et après les 10 jours, si la personne a des réclamations, et cetera, elle peut venir. Mais entre-temps aussi, il y a des équipes aussi qui vont contacter ces personnes qui ont reçu des prothèses là pour leur demander comment ça va, comment vous vous sentez avec la nouvelle prothèse. Enn suivi, ouais. Un suivi, voilà, exactement. E finalman, enn fwa ki lapersonn inn gagn so protez, e avek tou sa bann protokol, avek tou bann swivi, monitoring, et cetera, konbien letan li kapav pran ki, kouma dir, bon, la, li vinn vreman par limem, li pa bizin okenn koudme, li vinn vreman otonom, e fizikman, me osi sur le plan du mental. Du mental, oui, d'accord. Techniquement, ça part de 1 mois à 3 mois, ou ça peut varier jusqu'à 6 mois. Ça dépend de la personne, parce qu'il faut considérer aussi son état physique, si la personne, elle est diabétique ou elle a d'autres complications médicales, et cetera. Mais si disons que la personne est juste amputée, ça nous est déjà arrivé. Elle était venue, elle était amputée en bas de genou. Elle a mis la prothèse silicone. Elle a pu marcher tout de suite, sans hésitation, parce que la personne était forte intérieurement et qu'elle n'avait pas eu de complications médicales. Voilà, ça peut arriver. E ki bann difikilte ou deza fer fas kan ou pe fabrik enn protez ou kan ou fini fabrik enn protez? Quelle difficulté ? C'est du côté technique ou du côté du patient ? Technique. Du côté technique, au début, c'est concernant le maniement des outils et de maîtriser le matériel qu'on est en train d'utiliser, parce qu'on utilise du plastique à haute densité. Donc, il faut chauffer cela entre 250 à 300 degrés. Et il faut savoir vraiment c'est quelle épaisseur, par exemple, il y a une épaisseur de 8 millimètres, 10 millimètres, 12 millimètres, 15 millimètres. Mais ça varie le temps de cuisson pour que le plastique soit moulable. Donc ça, c'était, au début, c'était vraiment difficile parce qu'il faut veiller vraiment à l'œil. Parce que si jamais la cuisson se fait trop, il va y avoir des difficultés pour mettre le plastique sur le moule. Mais actuellement, nous n'avons plus ce problème-là parce qu'on a pu regarder c'est où la source du problème et on a pu l'enlever carrément, carrément. E enn kestion, ordinerman, eski kan enn dimoun servi protez, li ena rekour a protez, e si enn dimoun li ena toulede lipie inn anpite, eski li kapav kanmem servi protez pou le de pie e li gagn so lotonomi, oubien nou fer pli boukou pou bann dimoun ki ena enn sel lipie ki anpite? Dakor. Sa nous est déjà arrivé et c'est vraiment vaste parce que tout dépend de la personne, comme ce que je vous ai dit. Il y a l'état de santé de la personne, premièrement. Et si la personne est amputée des deux pieds, en bas de genou, En bas. En bas de genou, il est possible que la personne va remarcher avec des prothèses, mais ça dépend d'elle-même d'abord. Si elle est motivée, si elle est vraiment forte, Elle veut vraiment. Si elle veut vraiment, elle peut le faire. Mais je peux dire que si c'est amputé en haut du genou, il va y avoir des difficultés, mais je ne veux pas dire impossible. Mais ça prend du temps. C'est plus difficile en haut. En haut du genou, deux pieds, c'est difficile. Les deux pieds, les deux pieds, c'est difficile, mais ça va prendre du temps, ça dépend de la personne. Et je redis encore une fois, il y a des facteurs qu'on doit mettre en considération. L'état de la santé de la personne, que ce soit diabétique ou autre maladie que la personne a déjà. Tout ça, il faut prendre en considération et il faut revoir avec le médecin. Mais ça peut arriver aussi que un cas comme celui que la personne veut voir deux pieds devant ses yeux. Elle ne peut pas bouger, mais c'est juste psychologiquement pour soutenir la personne. On peut faire une prothèse pour voir que, voilà, elle a perdu ses pieds, mais elle a des pieds de remplacement. C'est pour pouvoir remonter moralement et la soutenir émotionnellement et physiquement. Mais ça ne va pas aboutir à marcher, mais les prothèses sont là pour consoler la personne. Ça aussi, ça peut arriver. Et ça s'est déjà produit aussi. Nou kone ki a Moris, de plus en plus, ena bann dimoun ki retrouv zot avek enn zanm inn anpite, e kouma nou dir an kreol, enn lipie inn anpite, e Kesni, si nou ti kapav, ziska taler, e signal bann dimoun ki pe get nou, ki pe swiv nou lor GRF Web TV, e ki bann demars ki zot bizin fer, kouma zot kontakte GRF, e telefonn, WhatsApp, Facebook ou whatever, pou ki zot kapav gagn kontak, e apartir la, GRF va gete ki manier avek zot medsin, et cetera, et cetera, kouma bann prosedir la va fer, si ziska taler, ziska lafin de lemision, nou ti kapav gagn sa bann ransegnman la. Ek si ou deza ena tou bann materyo, ou ena tou bann ekipman, konbien tan li pran pou fer enn protez? Pour faire une prothèse, ça va dépendre. Ça va dépendre de la personne aussi. Mais disons de 6 heures à 48 heures pour une fabrication de prothèse. 6 heures, je dis, c'est pour en bas de genou, jusqu'à 48 heures pour en haut genou, parce qu'il y a plusieurs parties, oui, plusieurs parties, oui. Et ça dépend aussi des nombres de personnes qui sont déjà en attente, et ça va varier. Mais pour la livraison de prothèses, ça ne dépassera pas une semaine pour la livraison. Wi. Ek kan enn personn li fini gagn so protez, ki so reaksion, epi ki ou reaksion, enn satisfaksion de sa, kan ou trouv zot pe kapav marse? Oui. Pour les réactions que j'avais vues pendant le temps où je faisais ce métier et jusqu'à présent, c'est qu'il y a une joie inexplicable. Et même si la personne ne va pas parler, sur le visage, le sourire, comme on dit en créole, sourire tiroir, c'est sur le côté. Et toutes les personnes sont contentes, les personnes qui ont reçu ces prothèses. Et pour les techniciens aussi, on est satisfait, on est content quand les choses qu'on a fabriquées sont vraiment adaptées avec la personne qui va le recevoir. Si enn dimoun ena protez, e eski, malgre so protez, li bizin ena enn kann, li bizin ena enn sipor, oubien li kapav debrouye san okenn sipor exteryer, kouma dir? D'accord. La réception d'une prothèse, c'est comme recevoir une nouvelle vie. Parce que la personne va commencer à marcher. Mais regardons avec les petits-enfants. Au départ, l'enfant marche Il va apprendre, réapprendre, il va apprendre et apprendre, et finalement jusqu'à se tenir debout. Et c'est un petit peu pareil, mais cette fois-ci, la personne va marcher sur un walking frame d'abord, un déambulateur pour commencer. Et deuxièmement, elle peut passer sur les tripodes ou quadripodes ou par béquille. Et quand elle va savoir qu'elle est apte, et de toute façon, avec les physiothérapies qu'elle va suivre, elle va recevoir un feedback que là, maintenant, vous pouvez commencer à tenir le mur à la maison. Et après, elle peut marcher correctement. Ek ki bann mesaz ou ena pou pase a bann personn seki pou al anpite ou inn deza fini anpite, ki konsey ou donn zot? Moi, les quelques conseils que je peux dire, c'est que si la personne vient d'être amputée, c'est qu'il faut pas se décourager, premièrement. Et deuxièmement, il faut mettre tout la confiance à Dieu parce que c'est Dieu qui prend soin de nous. Et troisièmement, il faut pas trop, si la personne veut avoir une prothèse, il faut pas s'habituer avec une chaise roulante parce que la chaise roulante ne va pas aider la personne. Il faut essayer tout le temps de se tenir debout, commencer par walking frame ou des béquilles. Et comme ça, ça va faciliter aussi le travail des médecins, des techniciens qui va donner les prothèses après. E latelie de fabrikasion de protez, li trouv isi mem dan headquarters, kouma nou dir, le kartie zeneral, le siez de GRF, Global Rainbow Foundation. E Aina, me apar tou, ena dot personn ki travay dan le departman de fabrikasion de protez. Konbien ena ankor? D'accord. Konbien dimoun? Ce qu'il faut savoir, c'est que je suis ici juste pour représenter, mais on est toute une équipe là-bas derrière l'atelier. Il y a au moins cinq personnes qui travaillent ensemble. Et non seulement prothèses, mais il y a aussi les entretiens de wheelchair, canne, et cetera. Tout ce qu'on peut récupérer, tout ce qu'on peut, comment on appelle ça là? Tou seki kapav servi. Oui, tout ce qu'on peut Reservi. Oui, reservi. On est là pour réparer. Zot repar osi bann sez, sez roulant, bann fotey, zot fer li motorize, et cetera. Et cetera. Tout ce qu'on peut, Donk, enn servis ki asir la mobilite de la personn an sitiasion de andikap mobil, kouma dir. Non? Et oui, justement. Li kapav bouze par limem. Exactement. Et ce qu'il faut savoir, dernière chose, c'est que si vous avez des questions, des soucis, n'hésitez pas à téléphoner GRF, à venir demander des renseignements, parce qu'on est là. Et même si vous avez déjà porté des prothèses, n'hésitez pas à appeler de temps en temps, donner des nouvelles pour qu'on puisse vous orienter aussi et pour pouvoir avoir un retour venant de vous aussi. Ça, c'est vraiment important. Voilà, cher internaute, nou ti ena avek nou Aina, ki fabrik protez a la Global Rainbow Foundation. Mersi Aina, ou'nn aksepte nou invitasion. Donk, mo demann larezi si li kapav pas enn paz de pib. Le centre de réhabilitation et de traitement, RTC de Petit Raffray, entièrement équipé, propose une gamme de services de qualité au public. Ouvert du lundi au samedi, on peut y venir pour des consultations médicales, des sessions de physiothérapie, d'ergothérapie, d'orthophonie, de télémédecine, ainsi qu'un soutien psychologique. Conformément à la mission de la GRF, le but du RTC est de promouvoir l'indépendance, de permettre aux personnes vulnérables de mener à bien les activités du quotidien, d'aller au travail et d'avoir des loisirs. L'objectif est de fournir des soins thérapeutiques, des traitements médicaux, des conseils, ainsi qu'une écoute aux patients quels qu'ils soient. Il s'agit aussi d'informer et de donner des recommandations sur les différentes aides médicales et matérielles proposées. Depuis août 2022, la GRF est la première ONG mauricienne à avoir fait certifier son centre de réhabilitation et de traitement selon la norme ISO relative au système de gestion de la qualité. Cette certification internationale apporte un véritable gage de qualité quant aux prestations proposées. L'équipe médicale et paramédicale possède une expertise dans le traitement et la réadaptation des conditions suivantes : handicap physique, troubles psychologiques, affections neurologiques, affections orthopédiques, déclin de la mobilité et de l'équilibre, maladies pédiatriques, troubles musculo-squelettiques. Avec la collaboration de l'ONG française Step by Step, la GRF a mis en place une clinique du pied-bot, Club Foot Clinic, et un centre orthopédique pédiatrique. Environ 60 enfants, 40 Mauriciens et 20 Rodriguais ont ainsi été traités. Le pied-bot est une déformation présente à la naissance qui provoque une torsion d'un ou des deux pieds. Elle peut être traitée avec la méthode Ponseti, qui a un taux de réussite de 90 % et qui n'affecte pas le développement physique de l'enfant. La clinique de soins des pieds, Foot Clinic, est une nouvelle initiative du RTC visant à prévenir l'amputation. Les services proposés sont les suivants : examen du pied diabétique, Doppler vasculaire, soins des plaies du pied. Le RTC a aussi aménagé une salle multisensorielle, espace spécialement conçu avec des éléments fournissant des stimulations sensorielles. Cela crée un espace agréable, sûr et accessible, tant au niveau physique que cognitif, favorisant l'attention et encourageant l'exploration, le plaisir et les sensations de bien-être. Elle peut être utilisée à des fins éducatives, thérapeutiques, de loisirs, ainsi que de détente, en particulier pour les autistes. Les consultations et soins proposés par le centre de réhabilitation et de traitement sont de qualité, à moindre coût, et dispensés par une équipe pluridisciplinaire professionnelle dans un centre entièrement équipé, accessible et certifié ISO. Pour nous contacter, appelez au 264 31 03 ou 04. Les amputations des pieds diabétiques sont de plus en plus fréquentes à l'île Maurice. La Global Rainbow Foundation veut freiner cette dangereuse tendance. Nous avons ainsi ouvert un Foot Care Clinic pour vous offrir une expertise médicale. Nous vous aidons dans la prévention du pied diabétique, le traitement de vos problèmes de circulation sanguine, ulcère du pied ou même traitement des ongles épais, incarnés ou des callosités et bien d'autres problèmes de pied. Prenez vos rendez-vous sur le 283 02 29 ou le 525 61 419. Voilà, chers internautes, de retour sur le plateau. Donk, nou ti ena Aina avek nou ki fabrik protez a la Global Rainbow Foundation. Donk, ziska ler, nou ena 3000 protez ki'nn fini fabrike, epi sak ane, nou ena apepre 250 protez ki fabrike a la Global Rainbow Foundation. Donk, se enorm la kantite. Nou ena bann temwagnaz de bann pasian ki pe servi bann protez la, ek nou, atraver sa bann video la, nou kone ki kouma zot pe debrouye dan zot lavi, ki bann difikilte zot pe fer fas e kouma zot pe abitie zot avek sa protez la. Mo demann larezi si li kapav pas bann video. Misie Narayanen, mo ena 49 an, mo abit a Beau-Bassin. An zanvie, mo ti met enn soulie mokasin. Soulie la ti enn tigit sere dan mo lipie. Me kan mo al lakaz, mo retourne, mo met soulie la, mo ti gagn enn klos. Mo pa ti kone, mo. Mo'nn pran pin, mo'nn pik li. Sa delo la inn deter mo lipie. Lerla mo'nn al lopital, lopital, lerla mo ser inn pran mwa al klinik. Klinik, zot dir bizin anpit mo lipie. Dokter inn dir mwa, li pe rod sa lipie la, li bizin koup lao zenou. Mo'nn dir, koupe, fer ou travay. Lerla mo'nn vinn isi, kot Rainbow. Global Rainbow. Global Rainbow. Enn kamarad dir mwa vinn isi. Mo'nn vinn isi, mo trouv sa bon. Dan enn mwa, mo'nn fini gagn mo protez. Protez la bon, top. Mo ti gagn difikilte, kan mo ti aprann marse kouma ek protez la. Zis kot mo lazam la, kot lazam la, la. Ler bann la inn fer travay la isi zordi la. Bann la inn fer travay la. Apre mo ti fer fizio Belle Rose. Isi mem pou Global mem, mo ti fer fizio de fwa dan enn semenn. Bann la inn montre mwa kouma marse, lekilib, kouma deboute. Enn mamzel apel Vidya. Bon, bon, top, top. Li bien montre mwa. Avan protez, mo ti pe kouma, mo ti pe servi walking frame. Mo ena kot mwa lakaz. Mo ti pe servi sa. Me la, azordi, mo'nn vinn met protez la, nou get enn kou. Le Global Foundation, top, mo trouv mari top. So pri afordab, wi. Se bon isi. Mwa, Global Foundation, mo ti al get enn lot plas. Ti pran mwa 250 000. Be, mo pa kapav afford. Enn kamarad inn dir mwa vinn Global, mo trouv isi pli bon. Protez silikonn, mo top sa. Madam Asha ki inn dir mwa met silikonn. Me zordi mo'nn vinn aziste li bien la, pou tray, mo pou gete lamezon. Me mo kapav marse. Avan mo ti vini, dernie fwa mo ti vini, pa mem enn mwa, mo ti mars ar frame, mo ti per. Me zordi mo'nn mars ar kann, mo ti a kontan lot kou kan mo vini, pa bizin servi sa kann la. Mo dir zot bon kouraz dan zot lavi, pa bizin dekouraze. Pa dekouraze. Tan zot pa dekouraze dan lavi. Pran depi so tipti, depi so gran, so general manager, so Armoogum Parsuramen, tou bon dimoun. Zot ena manier. Kan ou pran enn lipie, enn dimoun pe manier zot li koze. Sa enn plis pou enn andikape. Kom mwa sirtou. Zot ena enn bon manier, zot konn akeyir dimoun isi. Mo ti pou dir tou dimoun, seki mo ena enn andikap, vinn isi. Pou mwa, top. Mo apel Antou Marie-Claire. Wi. Mo'nn gagn polio a laz de 7 mwa. Mo'nn gagn polio kote drwat, kote drwat. Apre 38 an, mo'nn fer enn aksidan, mo'nn perdi mo lipie gos. Depi sa la, mo'nn koumans met protez. E la, mo'nn vinn fer protez. Bliye ki lane se mo'nn fer premie protez. La, sa fer trwaziem fwa ki mo'nn fer protez isi. Wi, fasil, kan mo'nn gagn protez la, mo'nn gagn fasil pou mete. Mo'nn kapav adapte. Sa ki mo'nn vinn fer trwaziem fwa la. Sa inn ed mwa, sa mo'nn resi travay, mo'nn kapav fer mo bann zafer par mwa, pa bizin depann par personn. Mo dir bann dimoun seki andikape, zot bizin pa dekouraze, zot bizin for. Get mwa, mem mo andikap, mo'nn gagn polio kote drwat. Inn arive mo'nn fer enn aksidan, mo'nn perdi kote gos. Kanmem sa mo'nn for, zot bizin for, zot zame bizin dekouraze dan lavi. Zot bizin travay, si zot travay, sa pou ed zot pou sorti ladan, pou arete, zot bizin pa dekouraze dan lavi, zot bizin toultan for. Zot latet bizin for. Zot bizin pa perdi lespwar, toultan zot bizin for. Sa pou ed zot, lerla kan zot pou travay, si zot pou travay, zot gagn, mem zot dan lakaz, zot gagn dimoun pou koze, sa pou sanz zot. Sa fer 12 an depi mo pe servi sa protez la. E mo bien adapte. Lontan mo ti santi mwa malerez, alor mo santi mwa erez, mo santi mwa koze, parey kouma tou kamarad, kouma tou dimoun. Mo pa santi mwa dekouraze. Kot mo ale, mo santi mwa bien. Mwa se Chantal Romia, be mo'nn perdi mo lipie depi lane dernier, le 1er zin, me sa lane fer 1 an, mo'nn vini, mo atann mo gagn protez, parski mo kontan mo marse, mo pa resi marse, me mo atann ki mo gagn protez. Mo ena diabet, plis mo ti gagn trwa abse dan mo lipie. Inn opere, me ler gete, mo lezo inn fini afekte. La bizin koupe. Mo'nn gagn kontak avek enn misie apel Misie Jean-Claude Lesprit, ki abit a Camp du Roi. Me la, li inn rapel mwa, fer mwa kone bann kikenn ki pou vini pran kont sa bann zafer la, ale ar sa randevou la. Mwa, lor mo zenou, defwa mo apiy latab lakwizinn, si mo ena pou fer enn zafer, mo kwi, mo mars par zenou. Mem defwa kot mwa mo reste, mo lantre, li pa bon, li pa bon ditou, mo fer demann pou gagn enn ti bout, enn ti bout mo kav sirkile, akoz mwa lor fotey, me si pena enn dimoun pou ed mwa ale la, mo tonbe, get mo zenou, li plise, parski mo mars kat pat. Li pa enn evidan ditou pou mwa, pou tou sa letan la. E ki diferans pou ena kan ou finn gagn ou protez, ou resi deboute, tousa? Kouma... Ah wi, pou enn gran diferans, seki mo atann, parski mo pa resi al dan bis. Mo bizin toultan pey transpor. Me tou kiksoz pe monte, aster la transpor la osi monte. Me mo bizin peye, get la mem mo vinn la, 1000 roupi mo bizin peye sort Padsa vinn la. Li pa evidan pou sort souvan, mem lopital mo ale, mo bizin peye. Me si mo gagn mo protez, savedir mo kav sirkile dan bis. Mo ena enn laboutik, mo ale, mo kapav ale la, mo bizin veye si mo trouv enn dimoun pase, mo fer enn zafer. Se sa, fer konfians premie Bondie, ou met la, ou konfians dan Bondie, ou priye, me ou bizin ekout seki lezot dir ou, pou gagn ou protez. Pa dekouraze, pa, mem mwa mem, mo res zis lakaz, mo pa sorti, mo bizin, mo sagrin, me mo bizin viv. Mo ena lespwar ki mo pou gagn protez, mo pou marse. Madam Larose, mo bien kontan ou vinn kot nou zordi. Mersi. E Kiara, mo bien kontan to vinn rann nou vizit. E mo bizin remersie Mélanie, Le Défi, ki atir nou latansion lor sa problem la. E toutswit apre, mo demann pou rant an kontak ar ou, mo koz ar ou, e mo biro, donk, donn nou randevou. Nou vini zordi. Non, nou dokter, nou fizio, nou occupational therapist, inn get Kiara. Zot trouve ki pou bizin fer pou li. Nou trouve zot donn nou bann konsey, par exanp, kouma pou met bandaz avek li. Wi. E apre, nou pou donn li protez osi. Mersi. Me pou lemoman, pou li kapav al so lekol, nou donn li enn sez ki adapte pou li. Wi. E mo trouv Kiara pe bien debrouye ek sa sez la. Hein, li pou kapav al so lekol dan bann meyer kondision. Wi. Ok, alor mo swet bonn sans, Kiara. Bonn sans, mo tifi. Ok? Kan li ti nesans, so de pat lipie ti poz lao. La, nou swiv tretman, swiv tretman, la 7 an, dokter dir pa kapav fer nanye, bizin anlev toulede. Ok. Donk, gagn operasion, nou gagn protez, protez la fer li dimal. Me la, atraver Défi Média, ki nou resi gagn inpe ed, nou vinn isi kot Portion Ravine, me kan mo'nn ariv la, zot bien akeyir mwa. Mo pa ti atann ki Kiara pou gagn sez, wi. Mo remersie zot boukou, ki zot kontigne dan mo kote. Voilà, chers internautes, de retour sur le plateau Global Rainbow Foundation, de l'émission Ou pa tousel, Jeff avek ou. Donk, kouma nou dir, la Global Rainbow Foundation, nou fabrik bann protez isi. Pli zenn protez, se nou ti ena 8 mwa. Donk, ti ena enn garson ki ti ena 8 mwa ki nou fabrik so protez. Donk la, li ena apepre enn 15 an. Donk, nou pe gagn bann mesaz de bann internot. Nou remersie Rama Ersapa pou so mesaz dankourazman. Donk, nou ena sur le plateau Misie Bimsen. Bonzour, misie. Wi, bonzour. Bienvenue sur le plateau Global Rainbow Foundation. Donk, dir nou enn tipe ki ou vinn fer isi a la Global Rainbow Foundation. Pou mwa, mo apel Bimsen Issouri, mo abit enn landrwa a Mori. Pou lapremier fwa, an 2016, dan novam, mo ti vinn la. Ki sirkonstans, se mo ti anpite. Mo ti fer enn ti aksidan dan mars. Lerla mo fer tretman dokter, dokter inn dir mwa, mo zenou, inn dir mwa, i souri, nou desi, nou pe fer reziste oumem, be ou ena enn inflamasion, ena bann ti ti problem inn arive, be bizin fer anpitasion. Be mo tou bann fami pa ti aksepte, be inn dir mwa, avek enn gran pasians, pa enn ti zafer sa, li enn gran zafer. Be pou mwa, mo res sel, mo ti enn garson, mo divorse. Me apre mo gagn problem, lerla mo fer aksidan, tel zafer inn arive, la mo res lopital enn semenn. Dan 8 zour, mo fer anpit mo lipie. Setadir, wi. Di moman ki dokter inn anons ou, premie fwa li inn anons ou ki, vwala, pena lot solision apar pou bizin anpite. E nek, kouma ou san enn kou, kouma dir, lemond inn kraze enn sel kou, a? Setadir, mo, kouma dir, donk, bizin dir, enn dimoun bizin dekouraze dan enn sistem. Parski mo viv tousel. Mo papa inn desede, mo mama inn desede, pena personn, mo belser get mwa, mo madam pa la, be li, mo, kouma dir, anfet, setadir, Bondie dan mo latet. Dan enn sistem, Bondie dan mo latet. Mo, depi tipti, mo fer lapriyer. Sa inn ed mwa boukou. Me zame, depi ler, mo pa'nn kit lapriyer. Mo dir, seki inn arive, inn arive. E la, mo garson inn vini, inn koz ar dokter, bann kouzin tou inn vini, inn dir pa pou fer nanye. Enn sel solision la, korek. Li bizin retabli, bizin ena lafors, bizin ena so memwar, bizin bien for. Mo dir, bann la inn koz ar mwa, fini anpite, vini. Konbien, wi. A sa moman la, konbien zanfan ou ena, hein? Mo ena enn sel garson. Enn garson. Wi. Ki laz li ena, li? La, pou lemoman, li vinn 26 an. Li travay, li? La, li koumans travay. Li res ansam ek ou? Wi, li res ar mwa. Savedir ou ek ou garson res ansam? Wi, wi, wi. Be, mo res kot mama so lakaz. La, mo fek fer enn ti lakaz pou li. Ok. Lerla, biento li pou bizin marye, tousala. Wi, mo fini, mo garson fini kontan enn tifi, li travay dan Super U, li pe fer sa. Li pe fer enn kote resepsionis, sa, li travay enn wages, me fini fer fiansay tou, lot lane mo marye pou zot. Mo, ok. Fini, la, pa gala, bann la, aster, mo fer tretman lopital. Tretman lopital, apre Ki lopital ou ale, hein? Lopital Lenor. Dokter Kolarouf. Dokter Kolarouf get mwa, fer anpite tou. Fini. Lerla, apre 3 mwa, enn lot dokter get mwa, li dir mwa, "Issouri, to mwaye fini pare. Fini pare, li sek, li bon, bizin met protez." Mo dir, "Wi." Lerla inn avoy mwa Beau Bassin. Mo al Beau Bassin, mo fer mo bann sa, li donn mwa bann sistem ki pou fer, mo fer mo bann sistem, parski ler a sak servis mo bizin ti kas, hein, donn mwa delo, donn mwa ti zafer, donn mwa lot, me li sagrinan. Parski pou lapremier fwa, enn zafer inn arive, ou santi, pa, lemonn devir net. Tan ou ena kas, ou lavi ere, kan ou pena kas, ou desi. Lerla, mwa, mo garson res lamem. Lerla, kom dan lopital, mo sonn bann, mo ti bien ar bann minis mem, enn de. Mo sonn bann la, mo dir, "Misie," mo tap zot laport par telefonn, zot dir, "Wi, Issouri, mo vinn get twa." Ler bann la vinn get mwa, get mo sitiasion, dir, "Ok, pena problem." La mo dir, "Mo fer sa, aplikasion lapolis mo garson." Li dir mwa, "Pena problem, pran to bann dosie, dir mo garson, tel plas vini, bann la pou resevwar li." Zot resevwar li. Le 1er zilyet, mo gagn let, mo garson kot lapolis. Mo gagn, kouma dir, mo gagn pli kouraz e mo santi korek. Apre 3 mwa, mo met mo protez. Mo protez, le 1er oktob, ti ena enn gran fonksion isi pou dir foot food. Le 1er oktob, Gandhi Jayanti. Kan, ki lane sa? An 2016. Le 1er oktob, bann, atraver mo kamarad, mo kamarad dir mwa, ena Jaipur Foot, misie Parsooran pe donn protez, nou al sey enn kout, nou ale. Mo'nn vini, bann la get mwa bien, misie Parsooran get mwa, li souri. Enn madam ti apel Asha, mo'nn zwenn li, fer tou bann neseser, tak, tak, tak. Li pa tarde, li souri, tel zour to vini, nou donn mezir, fer tou bann zafer. Dan 8 zour, mo finn gagn protez. Selman, mo mind ti bien for. Mo'nn fer boukou fizik, mo bann kamarad ti vini donn mwa koudme, bizin fer sa, galoupe, fer sa, fer lot, fer tel dan enn lipie, kouma dir, sa protez, seki mo ti met pou gouvernman, li pa ti stabilite. Kan ou dir mwa met pou gouvernman, eskize, hein, taler la ou dir mwa ou ti al Beau Bassin, se Beau Bassin ki... Wi, laba mem sa, wi. Se sa, gouvernman. Wi, gouvernman sa, wi. Parski normal. Li pa ti adapte, li pa ti bon. Wi, wi, kouma, li ti dan sistem, mo pa ti pe prop sa. Kan mo pe marse, li pe, parfwa li bouz enn tigit, ba li inpe, mo pe rod adapte, mo pe fer li mem, mo fer lezefor. Me kan mo'nn vinn la, mo Jaipur Foot, kot Parsooramen, mo'nn swiv so avek mwa. Kouma mo'nn met sa protez la, dan 3 zour, mo'nn fini koumans marse. Me kan ou ti gagn ou protez depi lopital, konbien tan ou'nn kapav servi li? Enn mwa. Enn mwa edmi. Zis enn mwa edmi, ou'nn kapav servi. Wi, sa mo'nn fer adapte pou mo kapav mars enn tigit, pou mo kapav fer mo debrouye, et cetera. Selman, li ti inpe bon, me selman, sa protez Jaipur Foot, kan mo'nn mete dan mo pie, mo trouv enn tigit alez, li mem parey enn lipie mem, kouler maron. Li mem parey, kan mo met enn sort, personn pa pou kone mo enn anpite, mo marse. Mo ti servi flem. Mo ti servi flem pou mo marse. Marse, marse, ar flem, flem. Lerla kan mo gagn mo sa, mo reziste enn tigit, mo koumans marse avek mo stik, baton. Marse, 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 mo tire, mo trap miray, marse, rekit miray, refer enn pa. Refer lor marb, mo pran enn marb, mo vinn enn pie. Sa la, mo bizin res omilie. Mo pa bizin res andeor. Mo fer sa enn pie la, marb la, enn training. Mo fer sa marb enn pie la, ladan mo fer training. Ale vini, ale vini, ale vini. Nek trap enn tigit miray, rebouz enn tigit. Enn minit, li ale. Ler retourne, enn minit. Sa va, ale, ale, mo res, savedir, mo happy. Mo happy. Kifer mo ti anbarase pou mo al twalet, pou mo al saldebin, pou al fer mo dite, pou fer mo de tou, pou momem, pou pa, kouma dir, sipliy lot dimoun, e, donn mwa enn ver delo, donn mwa tel zafer, mo bizin al twalet, non. Savedir, sa, otonomi dan lespri kler, kouma dir. Wi, sa, mo bizin fatig boukou enn tigit dan sistem pou mo reisi. Pou mo reisi momem, pou mo gagn enn sa. Ler mo met mo protez, mo sorti, Parsooram get mwa, mo riye. Li dir mwa, li osi li riye, mwa osi mo riye. Wi. Li dir mwa, kontantman sa. Li dir mwa enn happiness sa, li souri. Ankor plizier fwa, ankor. Lerla, mo al lopital. Ler mo al dan randevou, dokter Kolari trap mo lame, li souri, nou al dan lasal. Mo al dan lasal, bann dimoun, ena kat dimoun anpite. Mo donn bann formasion. Pa bizin dekouraze. Pa bizin dekouraze. Kan ou gagn ou protez, ou bizin happy. Selman, ou bizin ou mindset for, pa fer bann move sa. Fer drwat. Pa perdi lespwar. Pa perdi lespwar e get zot lasante, pran zot konprime, pran zot responsabilite zot mem, ki zot mem zot pou gagnan. Lerla de misie inn fer zis mwa. Enn zour, mo al Ranpar, mo trouv enn misie laba, li pe plore. Li dir, ki ena? Li dir, pena personn pou mwa. Mo pe gagn problem pou tel zafer. Mo dir, non, pa sa. Mo al so lakaz, mo donn li koudme. Mo dir, bizin fer koumsa, bizin fer koumsa, bizin fer koumsa. Parski fer, kan mwa mo happy, mo kamarad osi, mo bizin riye. Lerla, sa lekip de GEF, linn ed pa enn sel personn, milie de personn, linn ed tou dimoun, e tou le gagnan, touletan ena bann program kan ena kot Misie Parsooramen, mo vini. Be la, aktielman, depi 2018, zanvie, mo ouver enn tabazi, mo garson ena ouver enn tabazi pou mo granper. Li kot lakaz mem? Wi. anplas. Wi. Korek. E donk, mwa, par mwa, mo ti enn loan dan mo malad. Mo ti enn loan de 100 000 roupi. Mo pa'nn fer personn, sa loan kot DBM, inn donn mwa loan 100 000 roupi souri, al travay. Ar mo kas, mo pey mo loan, mo pey mo lalimier, mo tir mo manze. Apre 6 mwa, 7 mwa, mo gagn mo benefis depi NPS, lerla mo reysi. Me selman, aktielman, depi lamem, fini gagn 5 an, 6 an, mo dan mo tabazi, mo happy, mo met dialog, enn ti travay, enn ti sa, sa va. Kontan mo travay pou 2 roupi, 3 roupi, mo asire mo lavi. Enn fwa, pou mem sa, wi. Pou mem sa. Enn ti kestion, hein. Wi. E letan ou'nn fer, ou'nn anpite, wi, e eski ou'nn gagn difikilte pou ki ou gagn enn alokasion, enn pansion, enn lamone toulemwa avek Minister Sekirite Sosial, eski sa inn pran letan? Eski ou'nn bizin pas divan enn board? Kouma inn deroule, hein, si zame zot inn donn ou enn pansion? Mo gagn pansion apre 3 mwa, 4 mwa. Enn sel kout mo gagn pansion, mo pa'nn galop boukou. Mo al fer aplikasion, mo garson deryer mwa. Atraver mo gagn problem, mo sonn sa, mo garson gagn travay. Lerla inn donn mwa plis sekirite, li dir pa, ou pa bizin al okenn plas. Mwa, mo la pou ed ou. Ninport ki problem la, mo donn ou enn dimoun pou get ou, mo pey li. Non, non, eski kan ou'nn gagn sa pansion la, apre 4 mwa, 5 mwa? Sa, kapav dan, setadir, oktob swa novam, mo'nn gagn enn kas, enn gro kas. Enn kas gagn pou servi pou ti retar. Mo'nn gagn. E la, sa, toulemwa ou gagn pansion? La, depi sa, toulemwa mo gagn mo kas, zame mo tap laport. Mo al dan board enn sel kout, enn sel kout zot sir mwa depi 60 an. Wi, ou al dan board, lerla bann la inn aprouv ki ou bizin gagn enn pansion. Wi, wi, mo al dan board. E la, ziska ler ou ankor gagn pansion? Wi, depi ler mo gagn mo pansion, e mo pe viv avek enn lavi alez, avek enn, wi, sa vedir ou ena enn ti travay pou enn pastan. Enn pastan, wi. Wi. Parski kan ou lakaz, ena tou bann dimoun pa kontan vinn dan ou lakaz, sirtou le COVID-19, inn sanz mantalite, inn sanz bann sistem. Wi, ki manier ou viv COVID-19, zisteman, ou pe COVID-19, toulezour mo travay dan mo tabazi. Ou ti pe ferm tabazi, ou ti pe... Non, mo travay depi 8 er gramatin, mo ale midi, depi midi mo al repo 4 er, mo ouver. Sa 3 er tan, mo tir mo protez, mo repoz enn tigit, mo manze, mo dormi, kouma ariv 3 er, mo fer mo dite, 4 er, mo ouver tabazi, mo ale depi 9 er. Depi 8, oplitar 8 er. Apre, mo tir dan mo lipie, mo ena enn gro sez, mo asiz enn tigit, kouma klian vini, mo dikout enn tigit, manze, ale tousa. Me mo kontrol mo lasante, mo fer mo bann medsinn, bann ti laba. Me selman, mo dan sistem mo kontan. Demin apre demin, mo garson pou fini marye. E li etonan, bann dimoun, bann sosiete, zot gagn prev ki get sa misie la, li deza enn, li mem dimoun malad, get ki zefor inn fer. Mo pe kontribie, mo pe gagn enn ti lamone kote Sekirite Sosial. Mwa, mo kontribie plis ki pou gouvernman. Le 15%, sak mwa, mo bizin pey 25 000 roupi. Mwa, mo pey gouvernman 20 000, 25 000 avek mo profi, avek le 15% ki nou sa. Dan sistem, mo pe. Wi. Wi. Mwa pe blage. Setadir, mwa, ou biznes raport ou e ou pey 15% tax. Wi, me tou zafer kouma aste, mo bizin pey 15% tax. Bizin pey tax normal, wi. Wi, me pa lor pansion. Setadir, mo kontribie dan sistem, mo pe kontribie gouvernman osi. Dakor. E, dir nou enn ti kou, ou finn anpite lao zenou, anba zenou? Before, below knee, below knee. Below, below. Wi, below. E li pli fasil artikile la, la, non? Wi, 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 wi. Me kouma ou ti pe dir, avan ou ti pe servi bann sipor, ou ti pe bizin trap miray, wi, wi, tousala. Wi, wi, wi. Lerla, apre, kan ou fini gagn ou protez a la Global Rainbow Foundation, wi, konbien tan inn pran ou pou abitie, pou adapte avek sa protez la ki ou pe kapav marse fasilman? Enn semenn. Enn semenn mem? Wi, enn semenn. Parski mo ti deza, mo ti fer boukou fizio, mo ti fer boukou bann sa, mo ti met pwa. Ou kone ki sistem mo ti fer? Mo pran de bal diri, 2,5 kilo. Mo met Roxane, mo met 5 kilo isi, 5 kilo isi, nek mo leve, mo leve. Mo leve pou li gagn sa lafors la pou tenir sa protez la. Voilà, bann internot, bann seki pa kone, kapav pran enn de bann lide. Non, mo pe dir ou, non, mo'nn fer li parski mo kamarad ti dir mwa, ou trenn sa bann misk dan lao la. Wi, mo bizin trenn li pou mo protez la, wi. Akoz sa, dan enn semenn, bann la donn mwa protez, apre de semenn, bann la inn apel mwa, mo'nn vini, mo'nn desann dan loto, direk mo'nn vini. Bann la ti fer foto, dir, "Souri, ki ete sa?" Mo dir, "Pena, pena, la, vwala ki ete." Mo'nn vinn dan le 1er sol, lane prosenn, le 1er zilye, le 1er oktob pou Gandhi. Mo'nn al marse depi kot sant sosial Petit Raffray, mo'nn met mo pagri, mo'nn met mo sa doti tou. Mo'nn fer koumadir Gandhi, mwa, mo'nn fer, mo'nn vini. Samem, touletan kan ena bann gran, gran fonksion, kan ena ki fonksion, Ashraf sonn mwa, li souri. "Misie Parasram bizin ou." Yer ki avantier, vinn sonn mwa, dir mwa, "To ena enn sa, ar tel misie." Mo gete enn kout. Ninport, mo dir li, "Vandredi prosenn mo vini, parski vandredi prosenn mo pena sa, okenn livrezon. Zordi mo ena livrezon." Mo dir, "Pena problem." Lerla li souri, li souri. "Zordi misie pe vini, si ou kapav fer enn demars, vini enn tigit zordi." Mo dir, "Les li, seki arive, arive, mo vini enn tigit." Dezieman, livrezon, livrezon ki zafer? Livrezon, mo ena bann komann. Ena Yoplait, zordi ena Yoplait. Demin ena tel, ena Coca, ena Pepsi, ena bann, fode mo Bann la vinn kite, bann la vinn kite, wi, fode mo fer komann. Lindi komann Pepsi, mardi sigaret, merkredi Coca, zedi pena komann, vandredi ena Yoplait. Avek samdi ena. Zordi Yoplait, zordi la. Zordi Yoplait. La nou rat Yoplait la. Non, mwa, mo finn donn kas mo garson, mo frer. Me ou garson, li pa travay? Non, zordi, li tar, li dir mwa li pa travay, sa pa di wi non mwa. Se ou garson ki ed ou de kote Wi, wi, poto, li dir mwa, li dir mwa, Li enn polisie? Wi, li Coast Guard. Li travay biro. Li travay biro pou li. Be, li dir mwa, La ou'nn vinn tousel la? Wi, mo'nn vinn tousel. Kouma ou'nn vini? Mo'nn par bis. Ou'nn vinn par bis? Wi. Sorti Lamori pou vinn isi. Nou gagn boukou fasilite transpor. Lematin, nou bis Lamori pou vinn Goodlands, Goodlands pou vinn Ti Rafre. Nou gagn bis. Non, non, non. Mo lakaz la, mo bis stop la. Re mo desann, mo bis stop la. Mo pa Savedir ou rant dan bis, kare, kare, san okenn problem. Wi, mo kann. Ou ena enn kann, ekout. Mo ena kann anlor. Ninport enn personn, ninport li gagn 5 an, li gagn 10 an, kann bizin servi. Enn kann bizin la. Kifer kann la, li la, ou ena plas ou soulie glise. Ou desann dan leskalie, lekilib. Be si ou pena kann, ou pou tonbe, ou gagn pli dimal, ou gagn pli pou sa. Ou va soufer ankor. Kann la, li pa enn dezoner. Non, non. Li pa enn sa, kouma dir, enn, wi, mo gagn laont. Li pa enn laont, li pa dezoner, non, parski bon dimoun pe servi kann. Be ou enn malad, be ou bizin servi kann. Me get kouma ou dir ou vwayaze par oumem, me ki bann regar piblik ti ena anver ou? Bann dimoun remarke ki ou ena enn kann ek ou, e bann la remarke ou ena enn andikap, dimoun. Selman, depi ler, pena rekonpans bann sofer avek bann kontroler. Se enn sistem. Parski mem bann dimoun, tou bann dimoun 60 an, tou bann dimoun malad, zot bizin enn bon servis. Be, aktielman, ena bann sofer ena servis, ena kontroler, ena sofer kontroler, pena parski zot tret, zot pa kone dan zot landrwa, dan zot lakaz, ena enn vie dimoun, swa enn dimoun malad. Sa, kapav, zot, ena ki bon, ena ki pa fer zot travay kouma bizin. Bann ansien sofer, 50 an, 60 an, 70 an sofer, bann nouvo sofer la, zot pena konfians. Bann zenes. Zot get tou traver dan sistem. Bann kesni, kouma dir. Wi, sa se enn zenn sofer ki kesni. Wi, wi. Kan to pena bis stop, wi, wi, kouma dir, zot enpe brit. Non, me Savedir, vwala enn lexanp, Kesni, hein, e Isori, li ena so problem, li ena so andikap, e ki li ena so protez, li ena so badinn, kouma nou dir, so kann, wi, wi, kann. E li ena so biznes, li ena so tabazi, li pran bis depi Lamori, li vinn ziska isi, e li pou sorti isi, li pou al par bis pou al so lakaz. Se enn lexanp. Me wi. E ki... Me souvan, mo al lopital, kan mo ena randevou, mo garson pa... Wi, kan lopital li lwin, kouma ou fer? Mo ale, bis? Mo ale dan bis. Mo gran ser li pa la, li dir mwa, kouma ou fer? Mo get enn taxi pou twa. Mo dir non. Enn taxi pran ser sa. 1000 roupi. E enn bis, e ou ena ou kart bis? Mo ena mo kart, mo ena mo kart. Dakor, ou pa bizin pey bis. Non, non, non. Voilà. Non, mo ena mo kart bis. Voilà. Se enn prev, setadir, aster, pa dir, kan dimoun ena enn pas bis, koumadir, li vinn, koumadir, sa, enn pas, koumadir, avion. Li bizin konn tenir limem dan ki sistem li ete. Bann la tir sa kart pas bis la, zot tire, koumadir, enn ti biye avion, zot pe al vwayaz avion. Aster zot koz gran nor. Mo remarke, bann la. Ena dimoun osi ki koz brit ek bann sofer, kontroler? Wi, wi, wi. Bann pasaze? Wi, wi, bann kontroler koz inpe lot manier. Mo, san ki mo pa tro vwayaze dan bis, bann dimoun, mo travay dan tabazi. Mo konn boukou, boukou zafer deroule, mo konn bann sistem, mo konn bann, kouma donn dimoun boukou, boukou bann sa ki lexanp, ki bizin fer, ki pa bizin fer, tel le sistem, tel manier bizin viv, kouma bizin koze, parski nou, malgre nou malad, me nou pa met dan latet ki mo malad. Mo la, koumadir, viv normal, mo manze bien, mo dor, mo tou, setadir mo ere, mo pa kone Bondie kan pou tap laport pou al kot li. Me selman, sa se enn lot zafer, wi, selman nou, tan ki nou kapav fer pou nou kamarad ki malad. Voilà, enn konsey ki nou invite pe donn nou, se ki bann dimoun ki vwayaz par bis e ki ena enn kart, donk ki swa li aze, li enn senior citizen, oubien ki li enn personn an sitiasion de andikap, li ena enn kart ki permet li vwayaze gratis, anfin gratis, li pa pey direkteman. E ena osi bann kontroler, ena osi bann sofer ki bien souvan zot kapav bril bistop, kouma nou dir. Wi, wi. Li trouv inpe bann dimoun inpe aze, li ale, li pa arete, vre, ena sa, li ale. Fer enn tigit foutan. Kom di koze, bann la dir fer foutan. Me si bann la kone ou pa pou peye, donk, Wi, wi. Non, non, me zot kone, parski mwa, mo'nn ariv, mwa, li deza arive. Parski, wi, parski mo remarke, ena bann dimoun, gramatin, zot al ranpar, kouma zot vinn lakaz, zot kit zot sak, manz enn bout enn dipin, res zot bizin al flak. Swa kot zot ale, aster zot vwazinn donn pou delo, e pey mo delo, li rele ale. Re tanto, e pey tel zafer. E ena bann dimoun, madam dan laz, mo trouve zot ale, nek al manz enn pin roti, vinn lakaz. Wi, me so drwa sa. Wi, non, nou pa pe kondann personn. Wi. Me selman, amize pa abize. Me amize. Me kikfwa ou pe dir ou gagn problem transpor, me si ena pou sorti, parski koumadir ou sorti lematin, li mie ki, koumadir, kan larout inpe lib, bis, koumadir, li vinn ler, koumadir, ki apre peak hour. Apre peak hour, ou kapav, ou pli alez la. Depi 10 er a 2 er, li vinn normal. Depi 2 er, kouma lekol large, enn problem. Li koumans gagn. Me la pou zordi la, kiler ou'nn sorti lakaz? Se 8 er edmi, mo'nn gagn bis 9 er. La, sime inpe bloke, bloke la, sa ler la. Non. Sa transpor ki mo'nn vini la, li tarde enn tigit. Enn vinn tarde, sa la, bis la, li pe roul, roul mwins, parski pena pase. Depi 9 er a 3 er, pena pase, zot roul dousman. Li roul dousman, dousman, dousman. Wi, be, sirtou ena 53 avek 26, 53, 26, li roul dousman. Partou la, partou la. Nou pa kapav kondann sofer osi, parski non, non, nou pa pe kondann personn. Li travay la, li molo, molo. Travay molo, molo. E sa, se vre, hein. E partou ena bann ti bis ki sorti dan enn kartie, dan enn rezion pou li al lor lagar santral, me dan ler ki, koumadir, ena mwins dimoun. Me zot roul molo, molo, hein, zot, parski pena ase pasaze. Me selman sir enn zourne net, kan zot azout tou ansam, zot Zot gagnan dan sistem. Zot gagnan, pa enn tabazi. Pa enn zourne, li pa kapav ranpli ek dimoun. Ena bann ler ki Wi. Lematin, depi 6 er a 9 er, tabazi, travay. Parski ki fer, non, wi, travay normal inpe. Ena bann kolezien, ena bann dimoun, demann kart, demann voucher, demann gato, demann sa, lot. Depi 9 er, kouma lekol rantre, depi 3 er, pena omilie molo, molo. Bien mwins. Me 3 er, lerla 4 er koumanse, 4 er edmi, li ale depi 7 er edmi. Ou ferme 7 er edmi? Wi, 7 er edmi aswar. 7 er edmi ou ferme? 7 er edmi, 8 er mwin 15, sink mo top. Travay, mo tann manze, pa manze, 7 er edmi, lerla manze, manze kisannla ki'nn kwi? Me mo ena enn belser, plis mo ena enn frer, li res lakaz, li pankor marye, li donn mwa koudme. Mo aste tou bann zafer, mo garde, mo garson osi garde. Pre, pre zot reste? Li vini, wi, wi, an plas, mwa, mo res dan sa lasam la, li res dan lot lasam, sa. Me selman, li donn mwa koudme, mo donn aste tou bann zafer, nek mo dir, li dir mwa, ki to pou manze, met dan kwin. Kwi, donn tel ler. Tel ler mo bizin, mwa, lerla ou garson, lerla kan li retourne, li vini osi, li dir mwa ki manze, epi donn mwa. Selman, mwa, mo kontan fer mo kwison, mwa, mo kontan fer mo dite, mo fer tou zafer, parski... Ebe, ou fer ou dite ou mem? Tou, tou, mo fer mo dite, si mo anvi manz enn zafer, mwa, mo Ou kwi tou? Wi, mwa, depi tipti, mo kwi, ya. Tou zafer mo kwi. So diri fer, so pote, tou, seki vinn dan mo sa, dan mo frizider la, mo tir zafer, swa legim tou, mwa, mo diboute, mo kwi, mo manze, mo alez. Me dan ou tabazi, wi, li zis enn tabazi ou vann legim osi? Non, non, selman tabazi. Zis tabazi. Ena enpe gato, mo ena Gato tou? Mo ena enpe gato anba, li dan mo sak la. Mo vann vini. Me taler nou manz enn gato. Non, mo pe dir ou, non. Savedir ou kwi gato, gato piman? Non, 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 sa mo pa kwi. Parski mo pena personn pou fer bann sa la, mwa. Wi, pou bizin kraz sa, wi, gato la. Non. Ena enn snack laba. Me kot mwa, nek ena enpe gato, mo vann kart, mo vann... Ah, ena enn snack. Non, ena enn snack enn tigit par devan. Mwa, mo vann gato, apel sa bann tabazi delix. Mo ena enpe gato, mo ena enpe bann gato, bann moulkou, bann sa tou, bann gato plastik. Gato patisri. Patisri, parfwa mo amenn, parfwa mo pa amenn, bann la vinn kite. Me enpe bann zafer de tou, plis sa, enpe grin sek, enpe bann sanpignon. Grin sek tou? Enpe, me mo pa vann boukou, boukou. Parski la, pou lemoman, boukou dimoun pe al dan sipermarse, zot pe fer tou, nek pas kart, kouma 5000 roupi, donn mwa. Isi, kan manke, donn mwa zalimet, donn mwa enn tel zafer, donn mwa enn pake sigaret, sa ti zafer de tou. Me mo pe resi kouver enn sistem, dan travay, mo pe gagn enn ti bouse, mo trankil. Mo pa bizin, kouma dir, aswafe, parey kouma bann gran sipermarse, zot bizin boukou travayer, bizin travay boukou pou sorti. Mwa, mo tousel, mo met 25 000 roupi lartik par semenn, mo travay. E mo met 25, 30 000, e mo travay. It's my happy life. You are happy. It's my happy life. Ala li la. Se sa ki inportan, nou bann ki pe get nou lor GRF TV, bann ki pe ekout nou, e vwala, enn lexanp de enn dimoun ki, par enn aksidan, li'nn perdi so enn lipie e li'nn anpite e finalman li'nn met protez e li'nn kontigne so lavi e li very happy parski zisteman, li'nn sirmont tou so bann difikilte fizik e li'nn sirmont tou so bann difikilte mantal pou ki li kapav zordi, ou trouve kouma li enn dimoun ere e li enn lexanp ki nou kapav get bien, e si zame ena enn konsey pou demann li, taler, li va kit enn nimero telefonn, li va kapav ede li. Dayer, li fer sa mem, li ed dimoun, li mem al dan lasal, kot ena bann anpite, pou li ankouraz zot, pou li donn zot lespwar, e li vinn, kouma dir, enn prev ki kapav sirmont ninport ki difikilte fizik, si ou ena lemantal ki bizin e bann soutien ki bizin. Me get, avek ou protez, ou'nn kapav fer enn ta bann travay, ou laboutik, tou sa. Me san ou protez, eski ou panse li ti pou fasil? Non. Si, dan nou dernie, kouma nou dir, bann nouvo devlopman, bann nouvo sa la, si pa ti ena sistem protez mem, be, dimoun, 6 mwa, 7 mwa, 1 an mem ti fini anba later. Parski kifer? Zot ti pou dekouraze, petet. Pa dekouraze, zot mindset ti pou down mem. Zot pa ti ena enn deziem sa, parski, kouma mo dan komansman, mo dir, kas, li enn roulman sa. Si ena kas dan ou lame, tou zafer gagn dan ou lame. Si pa ti ena protez, pa ti ena nanye, ou enn lipie anpite, ou de lipie anpite, ou res anplas, ou vinn malad, ou vinn upset. Lerla, ou pou gagn traka, ou tansion monte, ou diabet monte, ou up and down. Lerla, nek ou priye Bondie, kan ou pa mem lao. Se nek sa mem solision ti pou ena. Kanmem ou ser, ou frer, ou donn mwa 1 milion, donn li enn sak toulezour, frer, ou dan bez, mo donn twa 100 roupi. Me kan ou anplas, ki pou fer ar 100 roupi la? Ki ou fer? Nek pou asize pou manze? Ou pena okenn solision. Ou dan sa lasam la, ou trankil, ou bizin avans rido pou get vwazin, ou bizin avans rido pou get sinema, get bis pe ale, get 53 pe ale. Samem, pena nanye apre sa. Kouma ariv 6 er, fini aswar, nek ou al alim enn lalimier, met enn ti televizion, swa get portab. Lerla, ou ti pou pli malad, pli malad, pli malad, ou ti pou, la ou ti pou, ki lavi ki'nn ariv mwa? Ki mo lavi? Setadir, mo'nn fini, dan mo lavi, mo'nn fini. Ankor enn, dezieman, personn pa pou vinn pou ou. Kifer? Tan to bouze, ou ed dimoun, ou kontan. Ler ou tousel dan ou lasam, nek ou frer, ser vini, nek gete, kouma dir, avans rido la. Hein, to bien. E ena dimoun, ser li, inn finn desede. Finn gagn, inn desede 2 er dimatin, 4 er dimatin. Depi 10 er, personn pa'nn avans rido pou get misie la, eski li la, li pa la. Pa kone swa li'nn desede ou pa. Mo pe dir ou lexanp. Li finn desede. Ler dimoun finn sot travay, midi, kan li vini ouver laport, li ouver rido. Li finn mor. Finn mor. Pa kone kan li mor, kan pa'nn mor. Parski mwa, mo pe dir enn zafer. Enn dimoun, kan li malad dan ou lakaz, ou bizin souvan al fer enn vizit 1 minit. Namaste. Bonzour. To bien? Kan ou get li, ou riy enn tigit, li osi li riy enn tigit, samem ase. Pa panse kan enn dimoun malad dan ou lakaz, ou kouma dir fout li. Ou bizin kriye, "E, donn mwa enn ver delo, e, donn mwa tel zafer." Non. Sa li enn move sa. Ou malad, enn lot dimoun ki bon, sa, kan li gagn letan, selman, mo ti gagn enn sa. Apel sa enn, ou pez bouton la, lerla ninport, li fer avoizi, donk. Wi, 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 sa ve dir enn alarm, kouma dir, pa enn alarm. Wi, enn sonet, enn sonet, wi. Sa, kot Port Ramen la, ti done. Sa, wi, ena, sa, mo pa servi. Wi, ena enn kot ou. Non. Mwa, mo happy, zame mo pran mo sez roulant pou al okenn plas fer sa pou zame. Mo pran mo stretching, mo al dan loto, ni vini, sa, sa. Kouma mo fini sa, mo koumans tir mo baton, tou, mo pran sa. Me zame mo pran sez roulant. Depi ler ena mo sez roulant nouvo, Ou ena sez roulant? Mo finn donn bann dimoun ki malad. Ou nepli servi enn sez roulant? DNPS, DNPS pa ti ena. Bann la dir mwa, Souri, tel dimoun so, li pena inport, li anvi enn sez roulant. Mo dir, be, mo sez roulant la, al pran li, al servi. Parski fer, mo bizin, si mwa mo happy, mo bizin fer mo kamarad bizin happy. Mo pa kapav, li vini, li pa kapav. Parski enn, dezieman, kan enn dimoun li gro, mo pa pe riye, kan enn dimoun so pwa normal, li vinn happy. Kan enn dimoun, kan li asize, pena nanye, li obez, li fer boukou difisil. Li fer boukou difisil pou lev li, pou met dan loto, pou lev li, met dan kales, ankor tou dimoun pa parey. Ena dimoun, zot kontan fer rann servis, ena dimoun kan get ou, ayo, li pe dir mwa amenn mwa tel lopital, e mo bizin lev li, non. E ti a kanet danzere. Pa fer, zame pa fer sa, parski ou pa kone demin ki pou ariv pou ou. Ou pa kone si ou, swa ou zanfan, swa kisannla, lerla ou santi li. Me sa pa fer. Ou ena enn problem, enn kamarad ena enn problem, ed li. Tan kapav ed li. Li pa bizin kas ar ou, li pa bizin nanye ar ou. Me problem la, li bizin servis. Servis, samem ki fer ou, sa, li fer ou kontan. Ou si ou kontan, ou kamarad osi kontan. Me ou, kan ou pa donn li servis, ou figir vinn tipti, ou vinn lot manier. Li dir, be ki serti dan mo lakaz, si dimoun pa pe ed mwa, be ki se mo vwazin pou vinn ed mwa? Zame. Okontrer, vwazin pou vinn ed ou pli fasil ki dimoun dan lakaz, parski fer, li ena enn soufrans dan sistem. Dimoun lakaz la ki li pou rode. E, wi, li gagn bel pansion, li pa pou donn mwa enn roupi. Ena boukou dimoun dan vilaz Lamori ki ou kone, ki dan mem sitiasion ki ou, ki inpe inn desede, inpe bien mwins. Bien mwins. Bien mwins. Bien mwins. E ou zwenn zot, bann la? Non, enn parti finn desede, desede. Donk, ou mars inpe dan vilaz, ou al, wi, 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 ou al get, Ou pa res dan tabazi selman. Depi midi kan mo fini, mo al repoz enn tigit. Lerla kan enn gagn lamor, enn gagn maryaz, enn tel zafer, tel zafer, mo bouze. Mo oblize ale. Sirtou bann fami, parski sa inn desede. Mo al kom volonterman. Pou enn 5 minit, mo ale. Mo fer fami la happy enn tigit. Ki li kone mo malad, mo vini. Samem ki enn kontantman. Li kone mo vini. Be selman, mwa, mo dir non. Kom mo manze, mo bizin vini. Mwa, mo dir, boug la ti malad, tel problem ti arive. Li vini selman. Be non. Li fer so devwar, non, li vini. Ankor lapriyer osi, kan ena partou, partou, mo ale. Mo ale. Dan Sivala, kot bann dimoun, bann la invit mwa. Sunil, kouma dan tabazi, bann la donn mwa bann ransegnman, enn tel zafer, tel plas. Ou gagn santral, ou gagn tou bann. Non, mo ena boukou konesans, mo ena bann kamarad la osi, ankor enn de zan dan landrwa. Mo enn tigit, enn tigit kouma dir zanfan gate dan sa la. Me bann la kontan mwa, mo fer bann sa. Be zame mo kontan, kouma dir, kriy avek enn dimoun. Swa ena enn sistem, me mwa mo bizin konn atir klian pou kapav fer travay la. Dir mwa enn kou, aswar kan ou pe al dormi, wi, e lerla ou tir protez la. Wi, mo bizin tir protez. Ou bizin tir li, gard li. Wi, wi. Lerla gramatin ou leve, remet protez. Wi, me gagn difikilte pou tir li, pou remet li? Sak 2 zour, mo bizin sanz bandaz. Sa protez ki mo'nn mete la, li enn protez inpe bon. Mo fini fer tou mo travay, mo begne, mo tir mo protez, mo asize, mo fini begne tou korek, re mo met protez, re mo pran enn tigit letan, mo ansenn tigit, ler mo trouve mo vinn normal. Re pou aswar, mo tir mo protez, mo sanz mo bandaz, mo met enn jogging pou pa gagn freser. Dormi, lematin leve, re mo met protez, remet bandaz, revinn normal, met so bann, ena so bann sa mete, bann zel. Zel la vinn dan, bizin gard dan frizider pou li vinn fre, pou li vinn gard lipie la inpe fre, inpe, kouma dir, abnormal, la kapav reziste li enn zourne. Me la, kouma midi mo fini, mo tir mo protez, mo dormi. Kouma 3 er, mo leve, mo protez, mo fer mo dite, mo manze. Kouma ariv 4 er mwin kar, mo mo tabazi. Ziska 7 er edmi, ou travay? 7 er edmi. 7 er edmi, 7 er 15. Eski ou swiv bann sesion fizio isi? Non. Mo fer, mwa, tou bann zafer, mo fer mo lakaz. Ou fer bann lexersis par ou mem? Mo fer lexersis par mwa mem, dan mo bed mem. Mo fer bann yoga, bann ti zafer, seki mo kapav fer, mo fer li. Dapre mo konesans, dapre mo bann sa. Mo fer li, ler mo, kan mo diboute, mo fer mo lapriyer, gramatin mo leve, mo lizie inn ouver, sin mase, mo al dan mo travay. Si enn zour, de zour, mo pa'nn ouver mo tabazi, kouma dir, mo anvi enn tigit, kouma dir, sa, ki fer? Mo pa trouv bann kamarad la, pa trouv personn. Be, ya ki fer li pa'nn ouver? Be, bann la gagn mwa traka. Be wi. Bann la dir mwa, be, atansion, ou malad, tou sa. Wi, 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 sa, malad, atansion, la, sa, mo fer mem sorti, bann kamarad pe dir, kot ou ale, mo dir, be, tel plas, bann la kone mo la. La, zot kone ou pa la, la. Zot kone mo pa la. Be, selman, be, anfet, be, isi osi bizin vini, non? Me ou garson, li travay parfwa lazourne, parfwa aswar osi. Wi. Yer gramatin, li ale, setadir li fer 24, parfwa li fer 24, parfwa li fer matin. Wi. La, zordi pou fer 8 er, pou ale depi 3 er. 4 er, li vinn lakaz. Demin, li pou konze. Re, apre sa, lot zour, li pou al travay, li pou fer 24. Li pou sorti lematin, 7 er, 8 er. Pran gramatin ziska lot. Lot gramatin, 9 er, 9 er. Be, mo pa mank nanye. Mo donn mwa tou bann zafer, tou bann zafer. Bon, mo osi, kan mo mank, kan mo bizin kiksoz, mo bouze, mo ale, mo pran mo kiksoz. Me dan sipermarse, mo kit mo tabazi, mo ferme, mo al dan sipermarse, pran inpe lartik pou mande. 200 met. Ou mars panse ou ale? Non, dan bisiklet. Mo pe la, mo bisiklet. Bisiklet tou? Wi, mo servi mo bisiklet depi. Ou ena ou bisiklet, ou pedal ou bisiklet tou? Mo pedal mo bisiklet, mo pran mo komision, pran so 1000 roupi, 1500 roupi, komision, mo met dan sa. Pa ti kone sa la, la. Pa ti kone, mo ti panse li vwayaz zis par bis. Mo ti, ou ti panse li ena so bisiklet tou? Ou pedal ou bisiklet tou, mo pedal mo bisiklet, mo pran mo bisiklet tou, mo al o ranpar. Wala, mo gagn mo motosiklet la. Ou ena mobilet tou? Ba non, mobilet mo ti ena. E la, mo pran scooter la. Enn scooter. Sa vedir ou ale, li pli fasil pou ou. Sa bizin pran boukou prekosion. Wi, selman bien bizin pran prekosion, akoz larout bien difisil, sirtou pou bann ki de larou, li tre, tre difisil. Me mo pa ti kone, hein. Non, mo ena mo bisiklet, mo ena bisiklet deryer. Me zisteman, hein, kan dimoun trouv ou, li pa pou mem kone ki ou ena. Non, personn pa kone. Pa pou kone, non, li trouv ou pe ale normal. Sorti, sa va. Be, akoz sa, mwa, mo enn tigit. Ena kestion. Wi. Be la, mo, depi la, mo ena mo bisiklet deryer. Mo al laplenn, mo al laplenn, mo ansegn tigit dan laplenn, mo vini, mo pran mo bisiklet, mo vini, mo rinse. Sirtou dimans, mo al Sivala, mo pran mo bisiklet. Ninport ki plas ena enn lamour, enn sa, mo pran mo bisiklet, mo ale trankil. Wi, personn pa, mo pa pe, kouma dir, sa, glwar momem, me mo ena pasians, mo ena sa mindset la, mo fer li pou momem, pou mo happiness. Voilà, internaut, nou ariv preske a la fin de lemision. Enn ti mesaz dankourazman, misie Bimsen. Wi, dir mwa. Pou bann personn an sitiasion de andikap, seki inn anpite, ki mo ankourazman ou ena pou zot? Pou mwa, pou momem, dan sa sitiasion mo ete, be, mo donn kouraz tou bann dimoun. Mo pa kontan tou bann dimoun ki anpite. Pou mwa dir, enn maler, enn sa, enn lot. Me pran zot, premie dabor, get zot lasante, get zot bien, parski kan enn dimoun, li vinn dan enn zar de andikap, li enn boukou, enn gran problem sa. Pa enn ti zafer sa. Kan ou gagn enn ti dimal dan ou lipie, al kot enn medsin, pran swin, pa neglize, demin mo pou al kot medsin, demin mo al isi, nek al farmasi, pran medsinn, bwar, sa, lot, non. Al kot enn spesialis, al lopital, pran ou mem ou swin, pran ou mem ou enn konfians, ou pa bizin fie personn, fer ou aksion ou mem. Si ou fini deza inn anpite, pa dekouraze, me selman ou bizin for, me li enn gran pa. Vinn sonn GRF, tel, tel nimero ena laba. Si pena sa, ena kontak dan web, ena kontak dan bann sa Facebook. Zot vini, GRF, enn gran pa, enn gran mindev, misie Parsooramen, e tou so bann travayer, enn travayer de lekip, li pou ed zot boukou, e li pou fer zot enn gran konfians. Enn gran konfians pou zot, pou zot happy. Misie la happy, zot osi zot happy. Mersi boukou e mersi pou tou lekip isi. Mersi oumem. Mersi oumem, nou kontan noumem, Keshni, mwa, ena Prithvi a la rezi e tou lekip de GRF, Global Rainbow Foundation. Nou osi, nou fier, nou onore ki nou gagn ou azordi lor nou plato e ou, mo kapav dir ki ou enn lexanp de enn fighter, ou enn lexanp de seki nou apel warrior, e ou pa finn dekouraze, ou pa finn rekile, okontrer, ou finn fer bann pa, e ou'nn gagn koudme, ou'nn gagn soutien, e azordi, ou enn dimoun otonom, kouma ou'nn dir taler la, li pran so bis, li vinn la. Taler li pou pran so bis, li pou al Lamori, li pran so bisiklet, li al fer shopping, e li al dan sipermarse, li pran so scooter, li al pli lwin. E donk, nou swet ou carry on, kouma nou dir, bonn kontiniasion, Issouri, e nou swete ki ou pou kontigne kolabor avek GRF. Detanzantan, nou pou bizin dimoun kouma ou ki pou al avek nou, pou al explik bann dimoun, pou al ankouraz bann dimoun, pou donn lespwar, e sirtou, mo bien kontan sa mo ki ou'nn servi, sirtou, be happy. N'est-ce pas? Wi. Mersi oumem, mersi boukou. Mersi. Mersi a bann internaut ki'nn swiv nou ek mersi a misie Parsooramen pou so mesaz lor nou paz Facebook. Epi, si kikenn pe bizin enn protez, donk, avoy nou enn ti mesaz lor nou paz Global Rainbow Foundation ou telefonn nou lor 264 31 03 ou 58 43 90 44. Nou pou avoy ou departman konserne, donk nou pou rapel ou. Ek misie Habib, mo remersie ou pou azordi ek misie Bisen. Mersi pou emision azordi ek, ser internaut, mo swet zot bonn zourne e a biento. Eski, sorry, hein, eski nou ena program pou lindi la? Nou ena enn lide? program lindi? Pou lindi, nou ena invite Misie Deven Nagalingum. Donk, tem se Administration régionale, réforme et décentralisation du pouvoir. Vwala. Ben, mersi boukou a Kesni, mersi a Isuri, mersi a Prithvi, mersi a tout lekip. E lindi, swiv A Ker Ouver, sa. A Ker Ouver. A Ker Ouver. E mwa, mo pou retrouv ou sirman vandredi prosin pou enn lot Ou Pa Tousel, DRF avek ou.